Nā poro e maha nō Pōrīnetia tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou fāriʻiraʻa mai i tā mātou nei veʻa i roto i tō ʻoutou nā ʻutuāfare, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Mua i te tirotiro salmonellose a taumahana i teie nei, tē ʻere nei tātou i te huero moa, e riro te reira i te ʻūʻana atua nō teie mau hepetoma i mua nei, ʻua ʻōpani roa hoʻi te hōʻē taiete faʻaʻamuraʻa moa i tōna mau ʻūputa. ʻUa hoʻi mai tō tātou mau ʻaito nō te ao nei, nō te tautai nā raro i te moana, hoʻi mai ā tātou i niʻa i teie tataʻuraʻa i tupu i te hepetoma i maʻiri aʻe nei i te fenua Peretiria, mā te fāriʻi mai tātou iā Rahiti Buchan a Moʻorea mai, nā roto i te rāveʻa nō teie tau. ʻĀvarihia i te matahiti 2000 ra, 25 matahiti i muri mai, ʻua tonohia te mau rave ʻohipa o te mau pāturaʻa rarahi nō Raʻiroa i Mataiva nō te haere e tātaʻi i teie ʻēʻa turu o te topa i roto i te pou tāpura ʻohipa a Pōrīnetia nei. Homa, e iritiraʻa rā i tā tātou nei veʻa, tere roa tātou i te fenua nō Raʻiroa, inaha hoʻi i reira, tē tīaʻi mai nei te tāvana ʻoire, ʻoia hoʻi ia Tāhuhu Maraeʻura, inaha hoʻi i mua i te huru o te reva, te pūai o te mataʻi, te pūai o te ua, tē ʻite mai nei tātou ʻaita te reira i faʻaherehere noa aʻe vetahi mau nohoraʻa nō teie fenua nō Raʻiroa, e nō te tuatāpapa roa i teie tumu parau. Fāriʻi roa mai tātou i te tāvana Tāhuhu Maraeʻura nā roto i te rāveʻa o te niuniu ʻāfaʻi parau. Tāvana, ʻia ora na te fārereiraʻa, tātara mai nā ʻoe, ʻo ʻoe, teie, i te fenua nō Raʻiroa, e aha te tahi manaʻo pūʻohuraʻa i niʻa i te huru o te reva i reira? ʻAita, ʻia ora na, ʻia ora na Pōrīnetia, e faʻaroʻo mai nei ā tātou teie nei, e. ʻAita, roto te ārea hora 12, i roto te ua raʻahia mai, hōʻē tereraʻa mai terā ua e terā mataʻi, ʻua reva roa hoʻi nei hōʻē 400 kirometera i te hora, e mea pūai mau, e te fifi noa mai te vai mau tumu rāʻau o tei topa nei te poromu, oti te reira ʻohipa i te ravehia nā te mātātaʻa ʻohipa e te ʻoire tauturu-atoʻa-hia nei nā te équipement, e te vai atoʻa ra te tahi mau tumu rāʻau o tei topa nei te pereʻoʻo, e hōʻē tāfare o tei peʻe i niʻa atu te tahi atu fare, o tei haʻapēpē hōʻē pereʻoʻo, e te tahi ʻapaʻapa o te fare, e hōʻē tumu rāʻau o tei topa i niʻa te vāhi tunuraʻa māʻa. ʻA hōʻē tō ʻutuāfare e ʻua noaʻa atoʻa te reira i te ravehia. E te mea nei, tē ʻimi nei mātou te rāveʻa e hiʻohia i pārururaʻa tō tātou mau huiraʻatira. Tē nā ʻōhia mai ra hoʻi te taime pūai roa aʻe teie pō. Te reira ia tā mātou ʻohipa e tīaʻi, e vai ara noa ia mātou teie pō, e tae noa atu hoʻi e topatopa mai e terā mataʻi e terā ua. Teie nei tāvana, ʻia hiʻohia te parau nō teie huru o te reva, ʻua tohuhia ānei e pūai faʻahou mai te reira ananahi? E roto i tuatāpaparaʻa, e topatopa ʻōna ananahi, teie pō rā ʻōna te taime pūai roa aʻe. E teie mahana ʻōna ʻua roaʻahia ʻōna 120 kirometera te hora, ʻaita e taʻahi atu teie pō e pūai roa atu ānei. ʻUa ara tā ʻoe huiraʻatira, ʻua faʻaara ʻoe? E, ʻua oti pauroa faʻaarahia nā roto te māveʻa, pauroa faʻaarahia nō te mea e haʻapaʻo maitaʻi nō te mea, tē vai ra terā aro ua e tae mai ra i ō tātou mai te hopeʻa mātāmua, mai te hopeʻa hepetoma mata, teie hepetoma maʻiri aʻe nei, te reira mau parau, o tei tohuhia nā te pū tā tātou o te météorologie, e teie tā mātou e faʻaineine, e fai vai ara noa, tīaʻi noa atu i te taime e topatopa roa atu e terā mataʻi. Tāvana Tāhuhu Maraeʻura, māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai tā mātou nei mau uiraʻa i teie pō, ʻo ʻoe tei pāhono mai nā te fenua nō Raʻiroa nā roto i te rāveʻa o te niuniu ʻāfaʻi parau. Māuruuru maitaʻi tāvana. Māuruuru. E pūʻoiraʻa i tā tātou nei veʻa, e hoʻi mai tātou i Tahiti nei, inaha hoʻi e riro tātou i te ʻere i te huero moa i teie ʻōroʻa Noera e fātata mai ra, te tumu, ʻua viʻiviʻi roa te hōʻē fare faʻaʻamuraʻa moa ʻōfaʻa o te fenua nei i te tirotiro salmonellose. Nō teie taime ʻua ʻōpanihia ʻoia e hoʻo faʻahou i tāna mau huero moa, ʻua iritihia ra te hōʻē tītorotororaʻa mai tā Juliano Tautu e haʻapāpū mai ia tātou. I muri aʻe te taʻeroraʻa te mau piahi nō te tuarua nō Raʻiroa i te māʻa hāmanihia i te huero moa, tei ʻī i te tirotiro salmonelle, ʻua rave te pū CSE i te mau tītorotororaʻa, e nō hea mai teie huero moa. ʻUa ʻitehia e nō roto mai te hōʻē faʻaʻamuraʻa moa ʻōfaʻa nō te fenua nei. E nō te pāruru i te huiraʻatira, ʻua faʻaoti te pū biosécurité e haʻapohe i te taʻatoʻaraʻa o teie mau moa. Tāpeʻa-atoʻa-hia te hoʻoraʻa i tāna mau huero moa, i roto i te mau fare toa. À partir du moment où on constate que sur un bâtiment. Te taime hoʻi i ʻitehia ē tē vai ra te fifi salmonelle i roto i terā e terā faʻaʻamuraʻa moa ʻōfaʻa, e rave ʻoiʻoihia te faʻaotiraʻa e ʻōpani i te hoʻoraʻa huero moa nō roto mai i teie faʻaʻamuraʻa moa, nō te tāpeʻa i te parareraʻa o teie tirotiro. Pour ne pas continuer à propager l'infection. Aujourd'hui, on le. I teie mahana ʻua haʻapūaihia te tītorotororaʻa i roto i teie faʻaʻamuraʻa moa ē tē vai ra te salmonelle. Muri mai e rave atoʻahia te hiʻopoʻaraʻa i roto i te tahi atu mau faʻaʻamuraʻa moa, hiʻo atu ai ē ʻua manuia ānei teie ʻohipa. Voir si la surveillance porte ses fruits. Alors actuellement, la situation est maîtrisée pour le contrôle. Nō teie taime ʻua noaʻa ia mātou e tāpeʻa, ʻeiaha teie fifi ʻia parare atu ā, e ʻimihia rā te rāveʻa nō te poroʻi i te huero moa i te ara, nō teie hopeʻa matahiti, turuhia teie faʻanahoraʻa e te faʻatereraʻa nō te tereraʻa faufaʻa. Le ministère de l'Économie et des Finances et surtout la DGAE. E ʻere ā tahi ra teie tirotiro salmonelle ʻa ʻitehia i ō tātou nei, inaha, e tirotiro teie nō roto mai i te mau manu ʻōviri. Te tiʻaturiraʻa i muri aʻe i te mau hiʻopoʻaraʻa, e noaʻa mai te tahi mau nūmera maitaʻi, ʻia nehenehe teie faʻaʻamuraʻa moa e faʻanaho faʻahou i tāna ʻimiraʻa faufaʻa. C'est pour ça les. Nō reira, hou te mau fanauʻa moa ʻa tae mai ai, ʻaita e ʻohipa faʻahou i roto i te fare, ʻua tāmāhia te viʻiviʻi, ʻua hiʻopoʻa maitaʻihia, e rave atoʻahia teie ʻohipa i roto i te tahi atu mau fare faʻaʻamuraʻa moa, e mai te peu mea maitaʻi te hiʻopoʻaraʻa, e nehenehe faʻahou ia rātou e hoʻo i tā rātou mau huero moa. Continuer à vendre les œufs. Te pāpū, e hiʻopoʻa atoʻahia te taʻatoʻaraʻa o te mau faʻaʻamuraʻa moa ʻōfaʻa i te fenua nei, e nō teie ʻōroʻa e piri mai ra, e ʻiriti te faʻatereraʻa i te ʻāʻau ra i te faufaʻa, nā roto i te aniraʻa a te feiā faʻaʻamu moa, te poroʻiraʻa i te huero moa i te ara. Terā rā, nā te faʻatereraʻa nō te ʻohipa faʻaʻapu e hōroʻa i te faito o te mau ʻāfata huero moa, ʻia ʻore te feiā e hoʻo ra i te huero moa i te fenua nei, ʻia fifi. Terā, ʻia ʻara maitaʻi tātou, ʻia ʻamu tātou i te huero moa i teie pō. Te tahi nūmera nā tātou, hau i te 30 kiro puehu cocaïne tei haruhia mai e te mau tuāni i te 18 nō Noema i maʻiri i te uāhu nō Papeʻete, i au te pū a te tōmitera teitei, e rāʻau taʻero teie ʻo tei utahia mai i roto i te hōʻē ʻāfata ʻāuri mai te fenua a ʻAuteraria mai, haere mai ai i Niu Terani, 27 pūʻohu tei tāpunihia i roto i nā piti pūtē taʻa ʻē ʻo tei faʻataʻahia i roto i teie ʻāfata ʻāuri. ʻĀreʻa rā i te tahi pae, tē faʻaara nei te ʻāua mūtoʻi farāni ē ʻua haruhia mai e iva taʻata tei parihia i roto i te hōʻē mātete tāpihoʻoraʻa rāʻau taʻero, niʻa i nā taʻata haruhia mai e maha, tei utahia atu i te fare ʻāuri, tau ʻāvaʻe hoʻi te mau mūtoʻi i te tītorotororaʻa i te ʻohipa tāpihoʻoraʻa rāʻau taʻero, e ʻia ʻāmuihia ʻua mau mai ia rātou hau i te 81 tarama ice, te mau tumu paka, nā reira atoʻa te tahi mau tino moni marite, tohuhia i te faito hau i te 38 mirioni farāni. Haere mai tātou i te tiripuna nō Papeʻete, ʻua topa te faʻaotiraʻa a te mau haʻavā nō te metua vārua tahito ra Ato Noho Temorea, ʻua faʻautuʻahia ʻōna hōʻē matahiti fare ʻāuri e toru i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te ture, faʻahepo-atoʻa-hia e faʻahoʻi i te moni o tāna i tāviri. I tōna pae, ʻua haʻapāpū tōna pāruru e horo faʻahou ʻoia i te faʻaotiraʻa. Teie mai te mau tātararaʻa hau atu a Sam Teinauri. ʻAita i maoro nō te feruriraʻa, e tuʻu ʻo Stanley Cross te faʻaotiraʻa a te tiripuna faʻautuʻaraʻa i mua i te tiripuna horo-faʻahou-raʻa. I reira tātou e tiʻa faʻahou mai, e moʻa mai e te tiripuna haʻaparariraʻa, e mai te peu te tiripuna haʻaparariraʻa haʻapāpū ʻōna te faʻaotiraʻa o teie tiripuna i faʻaoti mai nei. Tē vai ra ia te hororaʻa i moʻa mai te tiripuna nui. ʻAita vau e peʻapeʻa nei, nō te mea pāpū maitaʻi iāʻu e te parau nō te ture, ʻaita vau e peʻapeʻa ra. Teie poʻipoʻi ʻua ʻoʻomo ʻo Noël Ato Noho Temorea i tāna ʻahu metua vārua, terā rā, ʻua haʻapāpū faʻahou te tiʻa nō te Kamika, e ʻohipa tiʻa ʻore roa teie. Noël Ato Noho Temorea. ʻUa faʻaʻerehia ʻo Noël Ato Noho Temorea i te tiʻaraʻa metua vārua, noa atu e ʻahu noa ʻoia i te ʻahu metua vārua. Nā te pāpā i faʻaʻere i tōna tiʻaraʻa, ʻua haʻavare ʻōna i mua i te haʻavā i te hepetoma i maʻiri, i te parauraʻa ē, ʻua tuʻuhia hōʻē puʻe parau i mua i te pāpā nō te faʻahoʻi i tōna tiʻaraʻa. Hōʻē anaʻe rāveʻa nō te faʻahoʻiraʻa i te reira, ʻia haʻapāpū ʻōna ē ʻua rave ʻōna i teie mau ʻohipa tiʻa ʻore. Et qu'on s'amende, ce n'est absolument pas son cas. E haʻamanaʻoraʻa nā te mau mero pāroita i tītau te ariʻi ʻepiskopo nō te ani te metua vārua Ato e faʻaea i tāna mau ʻohipa tiʻa ʻore. Tau matahiti ʻoia ʻa rave ai i tāna mau ʻohipa tano ʻore, ʻo tā te tiripuna i haʻapāpū teie poʻipoʻi nei. ʻAreʻa rā i te tiripuna, te hau ʻua faʻahoʻi te haʻavā i tāna faʻaotiraʻa i muri aʻe te hororaʻahia, te hororaʻa o tei tuʻuhia e te ʻāpoʻoraʻa rahi, te pupu tāvini e tōna mau mero, nō te faʻaʻore i te manaʻo pātoʻi o te hau farāni e ʻiriti i te mau tuatāpaparaʻa i niʻa i te faʻatiʻamāraʻa ia Pōrīnetia. Tei pāpū, ʻua pātoʻi te tiripuna te hau e hiʻopoʻa i teie hororaʻa, inaha hoʻi, ʻia au tā rātou haʻapāpūraʻa, ʻaita tō rātou e mana i te haʻavā i te tahi mana poritita. E te tahi atoʻa parau poto nā tātou, hōʻē mūtoʻi tei parihia i te ueueraʻa i tāna ʻaiū piti noa ʻāvaʻe, e au ra ē ʻua pēpē teie tamariʻi i te ivi o nā turi ʻāvae e piti. Maoti te hiʻopoʻaraʻa a te taote i teie mahana, tītauhia e tāpū i teie ʻaiū, roto i te niuniu ʻāfaʻi parau a tōna nā metua ʻāpī, e au ra ē ʻua ʻitehia te tahi hōhoʻa tāviri nō rāua ʻo tei ueue nei i teie tamariʻi. ʻUa tuʻuhia teie ʻohipa i roto i te tītorotororaʻa a te mau mūtoʻi. Tau mahana i muri aʻe te heʻeraʻa fenua i Afaʻahiti Homa, ʻua tupu te ʻōroʻa hunaraʻa o te mau mero tei faʻaruʻe mai i roto i teie ʻati, ʻōroʻa i tupu i te menema nō Paʻura Niʻera i Papeʻete, e pae rātou tei hunahia i teie pae poʻipoʻi nei, nā metua paʻari roa aʻe e tā rāua tamaiti, e tae noa atu teie tamahine ʻāpī roa aʻe, e 3 noa matahiti e tōna metua vahine, tā mātou ia e faʻatae faʻahou nei i te tāpaʻo tāmanahana i te ʻutuāfare ʻati. Haere mai tātou i te aoraʻi o te peretiteni, te mahana o te mau taʻata huma mero i te ao nei, ʻua faʻahanahanahia tō rātou parau i teie poʻipoʻi nei, te faʻafārerei faʻahou ia rātou e faʻahaʻamanaʻo atoʻa te mau fifi tā rātou e faʻaruru nei i te mau mahana atoʻa. Teie mai rā te mau tātararaʻa hau atu a Mere Teato i niʻa i te mau hōhoʻa a Thomas Chabrol. Rau mau tuhaʻa faʻataʻahia nō te faʻaʻanaʻanataeraʻa te taʻatoʻaraʻa mai te pēni i te ʻohipa tahutahu, e tē vai atoʻa te tāʻiriraʻa pōpō i niʻa i te ʻairaʻa māʻa. Rautihia mai e te hōʻē māʻona, tei haru te tiʻaraʻa mātāmua i te heiva tūʻaro nō Patitifa. Nō te haʻapiʻipiʻi tāʻu tūʻaro tāʻiriraʻa pōpō i niʻa i te ʻiri, nō te ʻaitau ia atoʻa rā e vetahi ʻē, e taʻata atoʻa mātou, tāʻu e tītau nei, ʻia ʻōhie atoʻa tō mātou mau teretereraʻa. I Pōrīnetia, tē ʻere nei mātou i te vāhi pāpū nō rātou. E tiʻa ʻia faʻataʻahia te tahi mau vāhi patuhia nō rātou, te tahi mau piha ānei, nā tāpaʻo e pae tei nō te rave maitaʻi i te ʻohipa nā roto i te hau. Nō te tāmaʻa ānei, nō te hahaere, nō te tāpeʻa noa i te hōʻē ʻohipa, e ʻere roa atu i te mea ʻōhie nō te feiā huma. Mai te peu e parau pāpū teie, ʻua hinaʻaro ʻo Peter Rongomat e faʻaʻite i te reira nā roto i tāna mau hōhoʻa. E hinaʻaro e faʻaʻite ia tātou pāʻatoʻa ē, nā roto i te mau hōhoʻa e ʻere te mea ʻōhie, e nehenehe rā e faʻaʻite mai te hia tō rā huru, tō huru, te mau mahana atoʻa. Mau tamariʻi ānei rā, te mau feiā paʻari ānei rā. Mea poupou roa ʻia faʻaʻite ē, i muri i teie mau taʻata huma, e tē vai ra te mau taote, tē vai ra te mau taote nō niʻa i te pae ʻau o te tauromiraʻa, ʻia faʻaʻite ē, i muri pauroa ia rātou, tē vai ra te hōʻē taʻatoʻaraʻa o te ʻohipa o tei ravehia, ʻia nehenehe rātou ʻia ora maitaʻi i tō rātou huru. ʻUa riro teie mahana ei mahana nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa, e noa atu e mau huma teie e taʻata rā, nā mua roa, mai ia tātou pāʻatoʻa. Terā, haere mai tātou i niʻa i te parau nō te faʻaʻetaʻetaraʻa tino, ʻua hoʻi mai nā ʻaito 12 atoʻa ra nō te tautai nā raro i te moana i te fenua nei, i nā pō nei, ʻua fāriʻi maitaʻihia rātou e te peretiteni Moetai Brotherson, tae noa atu te faʻatere hau nō te tūʻaro ia Kenuʻu Temauri, tiʻaraʻa faʻahiahia roa teie nō tō tātou mau ʻaito, e nō te ʻāʻamu o te fenua nei, nā hoʻi, e toru atoʻa ra tiʻaraʻa ʻaito nō te ao nei, tei roaʻa mai ia rātou i roto i te tataʻuraʻa i tupu i te fenua Peretiria, faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou Taina Orff te ʻaito nō te ao nei i te pae o te mau vahine, Della Martinière i te pae o te mau tāne, e ʻua noaʻa atoʻa mai i tō tātou mau ʻaito vahine i te tiʻaraʻa mātāmua i te reira, noa atu te huru o te reva, tā tātou ia e tuatāpapa mai te huru o te tataʻuraʻa i te fenua Peretiria, mai roto mai ia Rahiti Buchin, nā roto i te rāveʻa nō teie tau, Rahiti, ʻia ora na ʻoe tei ʻāpeʻe atu i teie pupu nā tātou i te fenua Peretiria, e aha te tahi manaʻo pūʻohuraʻa nō teie tataʻuraʻa? E Tiare, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa, ʻia ora na te ao māʻohi atoʻa tē faʻaroʻo mai ra ia tāua. E tai e, parau mātāmua e faʻatae faʻahou atu nei mātou, tāpaʻo aroha te mau ʻutuāfare e tei fāriʻi i te ʻati i ʻApaʻahiti nei. E mea peʻapeʻa roa te parau i toparaʻa mai roto tō mātou tariʻa, e tā mātou e hinaʻaro teie pō e faʻatae faʻahou te tāpaʻo aroha. E nō te mau rē i roaʻa mai, ʻaita atu e parau, mea navaʻi maitaʻi e te ʻoaʻoa. E nō te mea, tei roto te ʻāʻai o te tūʻaro o tō tātou fenua i faʻahoʻi e maha tiʻaraʻa roto te tataʻuraʻa e tā mātou e ʻoaʻoa nei. Teie nei nā roto i te huru o te reva i te fenua Peretiria, ʻua ʻōhie ānei nō ʻoutou teie tataʻuraʻa? E ʻere roa atu ā, ʻauaʻe ʻua tae ʻoiʻoi mai mātou, te pupu tāne ʻua tae rātou piti ʻāvaʻe nā mua mai i te tataʻuraʻa. Nō te haʻamātau i terā mau huru tataʻuraʻa, i roto i terā mau huru tautairaʻa, nō te mea mea taʻa ʻē roa te huru tautairaʻa i ʻō e i ʻō mātou. E tau hora, nā ʻō e 5 hora e tae roa atu e 7, 8 hora i te mahana hōʻē. Nō te haʻapiʻi maitaʻi i te huru o te iʻa i ʻō, nō te haʻapuʻe te tereraʻa o te ʻau pape. E nā hea iho ā rā e pupuhi i roto i terā huru pape reru, miti reru e nehenehe parau e, ʻaita atu ai ʻua roaʻa hoʻi tā tātou mau ʻaito i te, ʻua mātūtū maitaʻi rātou, e teie tāpaparaʻa rē i roaʻa mai mātou. Teie nei, aha tō ʻōpuaraʻa i muri mai, Rahiti? ʻŌpuaraʻa, ʻoia ia, nā hea tātou e parau, e tāpeʻa paʻari, mea au e ʻua tae i niʻa i te vāhi teitei roa, teie nei ia paʻi ʻia haʻi i raro, e tau maoro tō mātou faʻaineineraʻa te haruraʻa ʻāuʻa, e faʻaineine faʻahou mātou teie e tae mai i roto terā e piti matahiti i muri mai. E ʻaita atu e haʻapaʻari atoʻa te mau taʻata i muri mai, te mau taureʻareʻa nā muri mai, faʻaineine tō muri, faʻaineine taʻata faʻaineine atoʻa, e ʻaita atu e, e tāpeʻa iho ā rā tā mau ʻohipa haʻapiʻiraʻa pae ʻau nō te ārai ia te mau fifi e tupu i roto te ʻohipa tautai nā raro i te moana, nō te mea hōʻē fānui teie i roto ia mātou, taʻa ʻē noa atu i te parau nō te tataʻuraʻa. Nō Del Lamartinière e tae noa atu ia Teina Orff, nehenehe paʻi ʻua ātea roa tō rāua ʻaravihi i te fenua, i te mau fenua ʻē? Mea ʻua faʻaū mātou te mau ʻaito nō te ao nei, e rātou tō mua roa, teie nei e, nō te mea nō Del, e piti noa rē te faʻataʻa ra iāna e teie ʻĪtāria ʻo Giacomo De Mola, tei haru aʻena ia te tiʻaraʻa ʻaito nō te ao nei i te fenua Sardaigne, ʻa maha matahiti teie nei. E mea ʻere te mea ʻōhie, ʻua tae roa atu te taime hopeʻa e, ʻaita atu e pāpū, terā pupu, terā pupu ʻo vai tē haru mai te rē, e tataʻuraʻa ʻetaʻeta roa, e teie nei parau ʻua faʻaitoito ā tā tātou mau māʻona, e maoti ʻo te faʻaineineraʻa ātea mai te tataʻuraʻa i roaʻa mai teie mau rē, e tā tātou e haʻapōpō maitaʻi. Rahiti Buchin, māuruuru maitaʻi te pāhonoraʻa mai tā mātou mau uiraʻa mai Moʻorea mai, ʻo ʻoe atoʻa te tahi o te mau ʻaito i roto i te parau nō te tautai rāvaʻai, māuruuru maitaʻi iā ʻoe i te ʻāpeʻeraʻa mai i tā tātou nei veʻa, māuruuru. Te aroha ia rahi, e māuruuru maitaʻi. Terā hoʻi mā, haere roa tātou i Mataiva i teie taime nei, faʻahiti mai tātou te parau o te ʻēʻa turupatuhia i te matahiti 2000 ra, ʻua faʻaoti te faʻatereraʻa nō te paturaʻa e faʻaʻāpī i teie ʻēʻa turu, 60 mirioni te tāpura faufaʻa i faʻataʻahia, Mataihoraʻi te mau haʻapāpūraʻa hau atu. Teie te hōhoʻa o teie ʻiri pāruru ʻia pāraʻuraʻuhia. E te ʻohipa ʻa haro e tōna hoa rave ʻohipa o te mau paturaʻa nō Raʻiroa, tonohia mai i Pahuʻa nei. E tātāʻī i au te tāpura faufaʻa i faʻataʻahia. 300 mirioni teie ʻēʻa turu, 120 mētera i te roa. Patuhia e te tau Gaston Flosse. Maoti te tautoʻoraʻa a te tāvana Teina Maraeʻura. Pāpā Armand e ʻo Pāpā Puahio, te tahi o nā rave ʻohipa o tei patu atoʻa nei teie ʻēʻa turu. ʻIa au hiʻo ai, e foʻi patu ʻāpī. ʻEiaha nō te ʻohipa tātaʻi, nō te mea ʻua pē te parau ʻāpō, te parau ʻāuri rāpae atu. ʻUa pē, ʻaita ʻōna tātou i terā. Pē hā. Tā rātou nūmera ra i roto i tā rātou garantie, 50 matahiti. Teie mahana, 25 matahiti, ʻua pē. Teie nei horo nā e pere ʻōna nīso, haʻamata te ʻēʻa turu e haʻuti. Parce que tē vai ra i raro aʻe terā mau patu i raro aʻe, i raro aʻe terā e piti tara, tē vai ra te caoutchouc. Tuʻuhia nā rātou te caoutchouc meʻemeʻe. Teie mahana ʻua mea terā ʻua parā roa te caoutchouc, ʻua rairai roa. Te ura te, ʻua pau, ā? ʻUa pau. Nūmera paʻi tāua i roto i te 25 matahiti, e 50 matahiti. ʻĒʻa turu tei tahito, te raveraʻa te huʻa miti. Mai te ʻāvaʻe mē te tonoraʻahia mai te mau ʻaivānaʻa nō te raveraʻa i te mau tītorotororaʻa, i niʻa i te ananahi o teie ʻēʻa turu. Faufaʻa rahi hoʻi nō teie huiraʻatira, nūnaʻa o tei niu i tāna ʻimiraʻa faufaʻa i niʻa i te pūhā, te rāvaʻai, e te fāriʻiraʻa manihini. I teie mahana ia mātou i te ʻiteraʻa e te haerehia mai ra tātaʻi parau rāʻau. Ā? ʻōpuraʻa rāʻau paʻi ʻua pē. ʻA tahi rā mātou i te haere mai, haerehia mai tātaʻi, e tē pēnihia ra. ʻIa paʻi tīaʻi e pū, ʻaore paʻi tīaʻi e pūehu i roto i te miti, haere mai e tātaʻi. Te mea ʻohipa patepate, tē haere. ʻĀreʻa nō teie hoa e vai ra i Taʻo nei, i reira atoʻa te huiraʻatira i Pūhā, e vāhi faʻaorioriraʻa atoʻa i te manihini. Nā roto i tāna parau pia, tē tītau atoʻa nei te faʻatereraʻa hau o te mau paturaʻa rarahi, i te faʻatereraʻa ʻoire nō Mataiva, i te haʻafātata i te pū faʻahoturaʻa i te mau ʻoire, ʻia roaʻa mai te tauturu, nō te haʻamaitaʻiraʻa i teie aratiʻa. Terā hoʻi mai niʻa atoʻa i te tumu parau tātou e taʻa ʻē roa i teie pō roto maʻa taime iti. Tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, rautihia mai te reira e Sophie Gebel. Mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa. E taʻa ʻē roa tātou i niʻa i te ʻāruʻi ʻori hura Tapairua te pupu, ʻa ʻori mai i roto i te tuhaʻa mehura, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ʻia rahi, pārahi, ʻia ora na. Riro atu ra.